Yo! Batlela igushi kwale byaleni. Ulezi stories of Magayisa. Mana Switori Magayisa. Wanna go there? Wanna go there? Xitsonga Beat Show with MTJ every Friday at 8 p.m. Aye vatukulu va gomena dzavani swihluke swa ngunghunyana vo machava ku tsongola swa van'wana ni mi amukela xifumo eka nongonoko wo hlawuleka eka madyambu ya siku ra namuntlha na kona ku Xitsonga Beat Show a va ya nhunguni madyambu ni nga ri ni ba mandla ni vuyela eka vingiseri na nseketelo wa n'wina tindhawu hinkwato laha mi nga kona namuntlha ka episode 23 leya ya 22 ikhulbine leyi 23 mara xuti khale nyana xa ba xirhami vhele hi tishuta titele hi tishuta titele so ka siku ra namuntlha hi ta tlanga ngoma leyi nga le ku trendeni ya Xamadenja Xamaccombo ngoma leyi nga tlangiwa hi Isalani ne Isalani kumbe Slika hi DJ Slika ganda hi ta tlanga n'wana botiza mi tlela vanhu hi right ne ni nghena ni ba okay xipidi hi famba 155 i ri ni nga vatsoni volume twala kahle laha
comedy nandzihisa dingesizathu fika nele kwihi Portion episode leya nani ya thetha itlange i-12 nekubhayisa kari Xamaccombo unichelela ke ri kulukumba ngo ni tlangi mhana vafana ka episode 6 a hi tlangi ngoma ya disco la leyi nga va hi deleta episode ya kona hi xivangelo xin'wana even then hi tlanga mhana vafana yi fika yi sweswi ni xoku yi 400 and something thousand views ka TikTok yi fana na liya ya shongi na yona yi le kule ngopfu hi yona episode leyi nga fika yi kulisa account ya mina yi fika yi kulisa na YouTube ngoma leya ya Xamaccombo ya mhana vafana so kulukumba loyi ne ifike yitira kunondiha mntu swin'wana mi loko mo yingisela mi nge swi twi mara yi na swi swo tala ku ri yi chayiwile byo tala byo khomani ai yo
nongonoko lowu wu ni fikise ka majosi ya hi le ka majosi ni tolovele majosi mara ni fike ka majosi hi timhaka ta nongonoko loko ni tlanga episode 3 loko ni tlanga mavondzo misaveni se hi probleme maswa bemuda ni vi ni hlamuriwa ka Facebook hi ku lungumba n'wana veri i buti makhahlele even then hi yisana ka WhatsApp va ku va kombela ku ni mixa album ya vona ya lembe leri ni ku mi tshama ku va ka majosi ni ku hi kula va ku hala masayiti magiyani vo bungeni ku hala ya ku ya vo elini ni ku wa hi kule hey va ku hayi ni ta mi khandziyisa mi fika la ni nga kona ni vi ni famba ni ya aka majosi ni fika ni mixa album ya buti makhahlele album ya kahle swinene ngopfu mara a yi se huma yi le ndleleni hi timhaka ta nongonoko lowuwani so i timhaka ta seketelo wa n'wina hi wona wu endlaka ku nongonoko lowuwani ni benefita hi wona ni le ku cheleni ka tinqambi to tala hi timhaka ta nongonoko lowuwani ende a ku na rhythm ya xigaza leyi ni nga ta ka ni nga yi tlangi loko ni khe ni endla swilo leswi swi ni endla ku ni va ni khe ni kula ka timhaka ta swichayachayani because na swi kota ku ni chaya music wo hambanahambana so yo guys erimba okay mara matevana Xamaccombo yi le ku tirheni hosi le music
bote shuku batlela igushi kwale byaleni Jiteka Xamaccombo. La studio ne. Matena Xitsonga. Mane ni mpfulelo na, u mpfula tindlela. Ego Ala bote. Angoma leyi le ku karate ka Gaza yo. Mata wa ngoma leyi ba yo ba yo. Yize xa paketela mari. Monte lu phatan la. Nani mlandel na mic yi ta tshama la. Le tlela ya mina. Hi hotel. Mi tlela vanhu va rhungu va ra. Left and right. Mas da história já Magayisa. Te manejara te tirako. You right then? Yeah, you're right. No, no, you come na veni. Paketa na computer. Mwana botis. Kambe disungula kwi. Ego leswi. Oh, okay. Neko leswi I story swa Magayisa. Mana Switori Magayisa. Neko leswi I story swa Magayisa. Mana Switori Magayisa. N'wana botis. Yes. N'wana bote. Xia ni Magayisa. Neko sha. Swa wena sweswo. Swa wena sweswo. Xamaccombo the soybean. DP that thing. Hey! Yo! Swi swi twa ku laha hi n'wina.
swilo swilo swi twa ku lava mina ku nandziha shu yi tshame kahle na ni ku swilo swilo swi twa ku lava Isa ni ku sha so wena so ni ku leswi I story swa Magayisa mana Switori Magayisa ni ku leswi I story swa Magayisa mana Switori Magayisa wana botisa ni ku leswi I story swa Magayisa mana Switori Magayisa ni ku leswi I story swa Magayisa mana Switori Magayisa wana botisa wana bote chia ni Magayisa munteka drum yin'wana yo nandziha ma yi tlangeteli ngopfu drum leyi nandziha mani Magayisa lama mi nga tsutsumi a ku tsutsumiwi okay munhu hetisa a ni ta landa tsema la leya ku ri episode 23 ya Xitsonga Bill Show Xamaccombo switori swa Magayisa ni ku mi ta ku